Hello, muntina um namite ho jouse, lemna kahin nei kit un. Chule tuni kho Lhamul nisim 1, 2025 din jong thusoh chom chom ho phondohna anei kit tau hite. United Kuki National Army, UKNA hon Kuki National Army Deputy Commander-in-Chief Thinkhothang Haokip alias Thahpi le aloimi ni jani sun a chun Vaisun area Mongjang khoa ana kap lih uvin ahi. Deium lou tah thilsoh a chun vangset umtah in milham nupi khat in jong thina ana toh in ahi. Thu kimudan le social media a video chom chom kimudan chun UKNA hon Thahpi le aloimi ni chu lampia ahung nauva atounau gari chu ana bulu dan uvin akisei ji. Video ho kimu dungjui chun Thahpi le aloi ho chu melse tah in gari sunga chun athisa amudoh ahiuvin. Gari aninglang le anunglang jong meichang in akhahna avong mun tampi akimun ahi. Nupinu chu ahile akikapto nauva meichang in akap khah hi dinga ginchat aumin, nupinu chu lampia athisa akijam akimun ahi. Janhia kithat Thahpi kilhonpi ho chu ahile, Teisinga kipat kum 34 a upa Seikhogin, Chingkonponga kipat kum 35 a upa Lengahou Singsit ahiuvin, nupinu chu ahile Koitea kipat kum 72, Phalhing wife of Houngam Kipgen ahi. Hiche thilsoh toh kilhon chun United Kuki National Army in kiphonna anei uvin, Thahpi le aloi ho chu gotna kapeh u ahi tin ana sei uvin ahi. Thusoh in aseina a chun achesa phat a let tamin Hunter chunga lungsetna beihel in melma lang bou akingat jing laiyin eina thapeh uvin. Chuban le Center PRO le Satkhohou eina thapeh kit uvin. Hiche tilouvin Kuki pasal ama ti chu Thahpi khut a thi hi 30 val lang ahitai tin UKNA kiphonna thusoh chun atahlang in ahi. Thahpi chu akisem phat a namgal kilungtoh tah a doukhom a pankhom ding deinan Center PRO pa atha chungchan in jong CSO khut a acham ding deina jal in CSO ho ana kipelhan. Hinlah CSO thusei jong donin asep pon. Hiche jong chun akidon nom naipon. UKNA cadre chapang suti chi aum le a in ana dallut uvin, thil kilom lou tahtah ana um jingin, aumchan akivet le Kuki society a Kuki chanu chapa ho nam ngailu ho hinkho hi business a aman jing hi angah theilou dim muchet ahi phat a, achunga gotna kipe ahi tin UKNA thusoh chun aseijin ahi. Thahpi le aloi ho chungchanga gotna kipe ahin, amaho chungchang thu hi Kuki ngailu jouse koima kikum theilou ding ahung kikum a boina hinsem aum le achunga action kila ding ahi tin jong gihna abol uvin ahi. Chule tua kipat sorkar sepai toh kivom a mi matsah jing CID jouse chunga gotna hung kipe ding ahi tin UKNA thusoh chun gihna abol uvin ahi. Hiche thilsoh toh kiseijin Kuki Inpi Churachandpur in demna anei uvin, Kuki nam mite vangsetna gal le tol le boina in ajui jing laitah uva, avel vel a Inpi le atohkhompi hon eikah a kitha kimat bol louna dia tepna anei jing laiya, eiho kah a kihetkhelna jeh a Kuki thingnoi lamkai ho melse tah a kithana hi phamo akisa lheh in demna sangtah hung kiphong e tin KIC thusoh chun aseijin ahi. KIC in tuchung thilsoh hi achaina hitei tahen lang, koi kiloikhomna hijongle, suhkhel bolkhel nei aum le, Kukite chondan le khankho in ipu ipa sulnung jui ute tin taona sangtah ahung kibol e atiuvin ahi. Janhia hinkho mantam tah aphat lou a ana che masa ho jouse lunghempi nan nam mite thakhel in aphong uvin ahi. K Mongjang Village Authority in jong demna thuphon abol uvin, janhi nisim 30 nilhah lam nidan ni vel a nam sunga deium lou tah thilsoh K Mongjang gamsunga KNA Deputy C-in-C pa le aloi ho melse tah a kithana hi K Mongjang Village Authority le khomipi ten demna sangtah akiphong e atiuvin, tunung tuban le koi organization hijongle kitha kimat hi nam sunga aum kit nalou dingin tepna sangpen jong anei uvin ahi. Kuki Inpi Manipur in jong thusoh abol in, hiche tobang vangsetna chungnung ahin achaina hita dingin nam mite ho jouse anga taona anei uvin, ana molimsa mi li ho insung mite chunga lunghempina aphong uvin ahi. Meitei gal jeh a gam le go, in le lou, nei le gou le irum tah hinkho tampi ichan uva, lung le tha ngaitona le mitlhi tampi ihin sen u hi namdamna ding hite intin, hitobang eiho le eiho kah a kithan le kimatna, ki-engset gimbolna ho hi avel a ibol lou diu ahi tin tepna le taona sangpen ahung kinei in ahi tin KIM thusoh chun aseijin ahi. Nam khat hi kilungtoh tah a apankhom jeh a, thahat jeh a, neocha cha a kibung khan teng mangthah ji ahin, Pathen in asem hiche Kuki nam hi hingjing dingin tunia pat in nam mite aneopen a pat alenpen geijin athahbeh a panla cheh dingin tepna jong anei uvin ahi. Chule Nu Phalhing thina chunga hilchetna kimu khat in aseina a chun, jani Vaison area a KNA mi thum kithana lah a vangsetna ana toh Nu Phalhing hi UKNA in kakaplih u ahipon, ama umlam mu jong kamu pouvin, meichang lengle in asuhkhah joh ahidan mipi het dingin kahin phongdoh uve ati. Chule Nu Phalhing in vangsetna atohkhahna chunga UKNA in jong phamo akisa lheh in milham chunga thilsoh ahijeh in lunghempina kahin phong uve ati. Chukit le themmona neilou Nu Phalhing in vangsetna atohna chunga hi UKNA in kilomtah a Kuki custom le dan dungjuiya kin kabol diuva lha ho kabol diu ahi ti jong mipi het dingin kahin phongdoh uvin ahi ati. Nu Phalhing in adalhah a insung mite jouse Pathen in lungmonna pejing tahen tin UKNA mina kisoh hilchetna thusoh khat chun aseiyin ahi. Jani chun Monglenphai Village Authority in japi a ding hetsahna thuphon khat ana bol uvin, hichea chun nampin gal le tol akinei jing laiyin, achesa June nisim 26 nikhoa Lamgouthang Singsit, son of late Kampao Singsit in deiumlou tah a Central Security Force ho toh kithoa nam sepai ho le VV ho mat ding agotna chunga hin Monglenphai khosung mipin demna sangpen akipen ahi. Hiche thu toh kisaiyin June nisim 29 nikho chun khosung mopo ho chengin kihoukhomna akineijin, Lamgouthang Singsit le a insung mite hi nampi le khosung damna dingin khosung mi hina a kona paidoh ahilouleh nodohna akineijin, achenna in mun le lou mun thua jong thu anei talou dingin thulhuhna le phatsahna akinei tai. Tunung tuban tengle Lamgouthang Singsit in vangsetna ahilouleh vangphatna ahin neikhah le Monglenphai kho in kihetpeh lou ding, mopohna jong kinei lou ding ahitai. Chule tunung tubana jong nampi le khosung kipalna ding Monglenphai khosung mi ahin bol aum le Lamgouthang chunga thu kitan banga ama chunga jong thutanna kibol ding ahi. Thuphon a chun Chief ahilouleh Chairman Monglenphai VA, Secretary MVA, President MYC, Secretary MYC, President Monglenphai Women Society le Secretary Women Society hon sui akai uvin ahi. Manipur a Meitei kiloikhomna Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI, All Manipur United Club Organization, AMUCO, Federation of Civil Society, FOCS thalheng mi 19 ho le Ministry of Home Affairs, MHA thalheng hon jani chun New Delhi a pungkah thum val kihouna ana nei uvin ahi. Amaho kihouna a chun Meitei kiloikhomna hon Manipur boina thu chom chom ho achom chom a abancha seilhah a, thungahna le achaina sem ding adeidan thu ana sei uvin ahi. Meitei ho chun Churachandpur to Kangpokpi kijotmatna lampi jong dan palkeh a kisem ahi atiuvin, lampi thua amaho report khat jong Ministry of Home Affairs koma ana pelut uvin, sorkar in avetlhah dingin ngehna anei uvin ahi. Meitei ho chun Manipur gamgi kisuhkeh theina ding tohgon jouse doudal ding tia jong amaho lunggel le adinmun u jong Ministry of Home Affairs ana hetsah uvin, galjam ho a in cheh uva tukum sung akilen diu tohgon bol ding deisahna jong ana sei uve akiti. India pam a kipat hunglut mi lhendohna dinga Manipur a National Register of Citizens, NRC umsah ding, highway kikhah ho le Manipur sung lampi le mun chom chom a free movement umsah ding, chule Manipur a nam chom chom ho kikah a kihetthemtona aum tokah sea SoO extend lou dingin jong Central Government henga ngehna abol uvin ahi. Gwaltabi a thusoh mi ho bus a Manipur kijih thucheng sepai hon suhmang ding ati jeh uva kiboina thu, lou bol mi hon jalen tah a lou akibol theina diu, India sorkar in ni 30 sunga India pam a kipat Manipur hunglut ho lhendoh ding ana tiu thu jong aseikhom uvin, hiche tohgon chelhah ding dan ho jong ana seikhom uvin ahi. Amani kihouna chu alhunna ding mi le authority ho koma lhunsah hiding ahi tin Ministry of Home Affairs hon Meitei ho koma chun ana sei uvin ahi. Abanchoma kihouna Manipur a umsah dinga jong Meitei kiloikhomna hon tepna anei uvin ahi. Jania KWU Kaprang Unit Secretary Kimchongtou Thanga kona japi het dinga thuphon kimun aseina chun, Kaprang Unit in achesa June nisim 27 nilhah a kipat in jan duty akipo pan in, post hi mun nga in akihom khan in, post jouse a duty jan khovah in akipo in, sepai in jong nasatah in khosung ho a lut tei ding agong in akilutsah poi. June nisim 27 nilhah in jong Kipmunnom post a lut ding agong uvin akilutsah pon, hinlah Torbung langa kon in ana vel uvin, University langa ana lut uvin, Check ana bol uvin unit lamkai hon akidel lut in, nute ijat ham khat akikou touvin, nodoh ana hi e. Tuchan in jong lut ding ago jing uvin, duty bol nute hon alutsah pouvin ahi. Duty hi asot ding jeh in akho akho in group akisem in, A le B in nilhah khat le Group A nilhah khat le Group B in apu in, hiche duty ho hi unit lamkai hon akivekol in, mipi nilhah khat khat kichol jongle unit lamkai ho vang tuni chan in akichol naipoi. Chule post kisemna kho hon jong nilhah seh le haosa hon don ding tui, touna thei ding bench ho jong kitup tah in eigonpeh jing uvin, unit lamkai hon jong kipa thu kasei uve atiuvin ahi. Nute ho jong hahsa lheh henlang gim lheh jongleu, seingai tah le pontho tah in pan ala jing uvin, nute hon gamsung kangailu mong mong uve ti jong photchenna ahi tin jong ahin tahlang uvin ahi. Kangpokpi Area Defence Committee a kona ikihetsah nom u chu ahile, tulai gal le tol ahi toh kilhon in kiventup jing lou akhoh in, adeh a Kanggui galtah a um Kholin mol a hi nilhah lang khojin jou a pat jingkah khovah lhah chan gamleng basa kap kiti ho hi chomkhat ibol talou diuvin hetsahna ahin kinei jin ahi. Alou theilouva hiche phat kitep sunga ache ding aum khah tah jongle, Area Defence Committee lamkai ahilouleh Ward Chairman khat penpen koma ihetsah ding uvin ikitem uvin ahi. Hiche thuphon ahin kinei chai a kon avel a hetsahna ahung kinei kit kahsea hi kihin chepi jing ding ahi toh kilhon a, akisei ho hi jui cheh dingin jong alhang sunga um jouse hetsahna le tepna ahung kinei in ahi tin Kangpokpi Area Defence Committee Secretary a kona hetsah thuphon chun asei in ahi. Achesa nikho chun Prime Minister Narendra Modi in koitobang two wheeler helmet khuh louva tol aum le July nisim 10 apat rupees 25,000 fine chule a license blacklist a kikoipeh ding ahitai tin phondohna anei in ahi ti thu akimun ahi. Tuni kho a dinga thusoh lahkhom chom chom phondohna ihin nei theiu hichan chu hitante.